Tam bagwi nok tini oro kuthumkha? Hambai rwo chini media no. Chwng tini oro kuthummani karon hwnkhe chini Sir David Murasing bo Tripura ni simi Delhi chini dophani tai chini hani je illegal immigrant borokno Bangladeshi rokno tikhlai rohornani bagwi bo Delhi o tabuk yakung bai himwi thang tongo. Obono twinaino chwngbo tini o chini Sir David Murasing bai baksa chwng thangwi maya phano chwng je chini parisak chubanani bagwi chwng tini phailaio. Borok khe mane bo jagani wngwi chubachu khlaiwi thangwi tong. Tamo tamo bo bahai khe norok chubachu khlainai tabuk? Chwng khai chini obo Simna Tomakari, chini oro tinta bisi, Dumakari, Poschim Tomakari, tai chini Purbo Tomakari. Chwng Google Pay twi khai chwng je chini parisak kisa misa chubalaiano hwnwi chwng salainai, chaplainai tini o phailai ta rang rohorna hwnwi. Tamoni bagwi chubana nangkha bono, bo bahai tei hasteni lukurokno bo bahai kok kwcharmung tongnai nokni bisingtwi? Bo chini joto hani bagwi, chini India hani bagwi se bo yakung bai thangwi bo Delhi o bo chini Modi ji no sai sinai, borokni khunju o chini hani jwngjal no bo khwnarwi sinai hwnwi thang tongma ba. Chwng bo thangmaya phano chini o hani jwngjal no bo sai kha ba, sainani hwnwi thang kha ba. Bo aswk kosto khe thang tongo yakung bai himwi. Aswk tekto manwi soi tongo. Abo aswkni kok ya, 2500 kilometer himwi thangnani abo aswk kwlai sajak kok ya. Hwnkhe jorao watwi pantwi, jorao satung, jorao lumjak sajak, jorao macha manwng ya. Aboni bagwi chwng bo nogo tongtwtwi phano chwng je chini parisak twi nwngjak phano wngthung hwnwi chuba lainani bagwi chwng joto tini bo phailaio ta. Hambai. Elak twijak nukha, abo tamoni karonwi bo bahai khe sai khwnai? Aw, hambai chini media person no. Chwng tini Indian National Flag twi chwng obo hai ma khaimani karon kaisa no. Chini Tripura haste gwnangwi illegal immigrants Bangladeshi hapjakni bagwi. Ah jaga choba kotor kaisa nongkhorjak chini takhuk borom gwnang David Murasing. Bono chubanani twi chwng tini o jaga chwng kuthum laijak. Chwng je mansak chini amchaini wngwi bo bai baksa se him maya phano, thangwi maya phano, jehetu bo Tripura hasteni hatai dopha tai chini kongthai barano hamjakmani bagwi bo choba khainani thangwi tongo. 2500 kilometer bo Tripura ni simi Agartala, Tripura ni simi Delhi jora himwi tongo. Boni bagwi bo aswk lama kolokma himtani kwbangma chaya chukya bini sago phai mano. Machaya manwngya phai mano. Boni bagwino chini oroni o bukhuk chong, chini borom gwnang bukhuk chong belaino uansukma kaham uansuk laikha. Choba laina hinwi borok kisa kisa collection khlai laiwi bono ontoto pokhe kunu kunu jaga rogo twi khopsa nwngdrop phano, mai phaisa chadrop phano chubana hinwi uansuk lai rihomani bagwi borokno bo hambai ma rio. Boni bagwi chwng tini kuthum laijak je mansak chwng hor laina hinwi no. Bo khe tabuk je thangwi tongmani chini hani, chini Tiprasa rokno phiyoknani bagwi thangwi tongmani. Tei kwbangma bono twiwi kwbangma kok sanai sawi tongo ukulok rogo hamya kok khe o. Obo twi nwng tamo kok sana muchung? Abo belaino nangkukmani kok swngmung swngkha. Aborokno hwnkhe ang o Tripura hasteni je bororok allegation uansugwi, kok chaya uansugwi tongnairokno ang thaisa sana muchungo. Takhuk tei bukhuk jotto chaya chukya uansuk tongnai, je bini bumungwi kok hamya sai tongnai, borokno ang koina muchungo, tai borokno ang nangkhe khulumna muchungo. Borok bo chwng bai baksano bwkha kaham uansugwi, bongni o bwkha hamya uansukmarokno phirok chitun. Chwng obo hai kheno jotto borok phaiwi thansa khe chwng khlailai mankha hwnkhe se tini bini bo choba success wngnai. O jaga chwng kaisa tai kaisano hamya ta hinlai kudi. O Tripura hasteni joto borok rokno sao, kaham uansuknai to kaham no uansugwi tongo, kaham rok khai to khai no tongo, hamya rokni, hamya uansugwi tongnai rokno besir bak ma sao borok kisa bwskango nukjagwi kok thaisa thainwi phano sakai belai no chanai. Tini sabo sabo tong chubachu khlai tong? Chubachu khlainai oro o chwng tinta bisini besir bak hwnkhe bwrwi rokno, borokno udukta oro o, hwnkhe ang bai salai yakoino borok khailaimani mo. Haiphano bwrwino bisi borokno bisi obo wngkha nao. Boni bagwi tinta VC ni Dumrakari, Poschim, Purbo Tomakari, o tinta mo kaisa onchol committee kahaibo kwlaio, chini bo agini simino o jagani borokrokno, borokno thumlai je mansak rohorlaina hinwi chonglaimani bisingtwi chwng oro tini kuthumlaijak. Paithago je mane David Murasing tai him tongmani, obono twi norok mane David Murasing no tamo nokni o amchaini wngwi tamo kok kwcharmung tongnai? David Murasing no kok kwcharmung tongnai, bo thangkha, thangwi no tongthun. Lama odek modek rogo nini dabi mankha, ahai mankha hinwi hinphano kiphil twi bo bini chobano bo success khaina wngthun. Chwng bini logi tongo, 110% chwng bini logi tongo. Tabuk obo hai khe rohor phano chwng jebo jwngjalo kwlai tongphuru chwng ophuru bo chubanai hinwi chwng uansukjak tongo. Ani bumung Robindra Debbarma.